Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel, kullanışlı, günlük, denizlik her yerde takabileceğiniz çok güzel bir çanta yapacağız. Bu çantamızın tabanında oval taban kullandım. Oval taban videomu bir marka çanta yapmıştım. Onun başlangıcında var. Linkini açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan linke tıklayarak oval taban nasıl yapılıyor izleyebilirsiniz. Siyah kağıt ip kullanıyorum. Hemen ölçülerimi bir söyleyeyim. Kaça kaçlık bir taban kullanacağım. 34 santime 10 santimlik bir tabanım var. 34 santime 10 santimlik bir taban. Şöyle göstereyim. Kaçta başladık, ne yaptık? 40 tane zincir çekerek başlıyorum. 40 zincirden sonra bir tane de yükseklik için çekiyorum. Yani toplamda 41 zincirle başlıyorum ve 3, 6, 8 sıra örüyorum bu taban için. 8 sıra tabanımı ördüm. Bakın bitirdim. Görüyorsunuz burada. Bunu sonra üstünü örerken içinde yürüterekten gizleyeceğim. 8 sıra dediğim gibi ince bir taban ördük. Neden ince bir taban yapıyoruz? Çantanın yukarı doğru genişlemesini istemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Eğer pile formu verecekseniz çantalara enli taban yapmanız gerekiyor. Ya da yukarı doğru ağız kısmı şöyle açık durmasını istiyorsanız enli taban yapmanız gerekiyor. Ama çantalarınızın daha düz yukarı çıkmasını istiyorsanız o zaman da ince tabanlar kullanmanız gerekiyor. Dilerseniz hemen başlayalım. Çok basit, çok kolay bir örnek. Aynı zamanda da gayet güzel görünüyor. Ne böyle çok yoğun ne de çok böyle delikli bir örnek yapacak olduğumuz örnek. Şimdi şöyle göstereyim. Evet, yine siyahın azizliği. Şimdi bununla ilgili şöyle siyah yapmasaydınız diyorsunuz. Evet, haklısınız, siyah yapmasaydım. Ama şöyle bir durum var. Ben biliyorsunuz yapacak olduğum çantayı aynı zamanda videoluyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Yani bu çanta sipariş olarak hazırladığım bir çanta olduğu için siyah tercih ettiğim ya da bu çantayı siyah örmek istediğim için diyeyim mecburen siyahla çekiyorum bu örneği. Hemen şöyle bir ortadan başlayacağım bu çantayı örmeye. Bakın şu şekilde arka lobumuz var bizim burada. Bu arka lobun arkasında bir tane daha var. Bakın görüyorsunuz. Arka lobdan girdim. İpimi şöyle alttan çekiyorum. Ve bir tane sık iğnemi buraya yapıyorum. Bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Hemen yanına geliyorum. Tekrar söylüyorum, bakın şu tek ipi değil de yanındakiyle beraber giriyorum. Bunu yapma sebebim, astarlamayı düşünmüyorum çantayı. Bundan kaynaklı bu şekilde yapacağım. Yani eğer astarlama yapacaksanız o zaman gerek yok. Bu sıra komple bu şekilde bir sıra sık iğne dolaşacağız bu çantayı örerken. Bakın bu şekilde bir sıra sık iğne dolaşıp geliyorum. Evet, geldik şimdi sıra sonuna. Bakın şu ilk başta sık iğne gibi yapmış olduğum şu sıkılaştırma yeri. Bunun üzerine şimdiki koyacağımız için şu yanındaki ilk sık iğnenin tepesine geçeceğim. Yani şuraya geçiyorum. Arkaya aldım. Sonrasında bakın bu ipin zaten hareket eden, yani şuraya arkaya geçirdiğim ip, yine aynı ondan giriyorum. Güzelce sıkılaştırıyorum. Çektim. Yukarı zincirimle yine sıkıştırmış oldum. Hemen bir zincir daha çekiyorum. Yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir çektim.
Yanındakini atlıyorum. Hemen diğerine 1 2 seferde çekiyorum. Yanındakine tekrar geldim. 1 2. Bu şekilde ikili trabzan yapacağım. Aralarında bir tane zincir boşluğu olacak. Zincirlerinizi şöyle anlatayım. Şuna dikkat edin. Altındaki sık iğnenizin, Allah'ım ya, vallahi gerçekten o kadar zorlanıyorum ki. Şu altındaki sık iğnenizin tepesinin genişliği ne kadarsa zincirinizin genişliği de o kadar olsun. Yani tutup da küçücük sımsıkı zincirler çekmeyin. Aynı alttaki genişlikle üstteki genişlik aynı olursa tam o istediğiniz kare formunu elde edebilirsiniz. Bu şekilde görüyorsunuz, karelerimiz oluyor. Evet, devam ediyorum. Bir zincirimi çektim. Bir boşluk bıraktım. 1 2. Yanına hemen bir tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, geldik şimdi sıra sonuna. Şöyle bir zincirim hazır. Çektim bir zincirimi. Burada görmüş olduğunuz iki tane, bakın bu ilk zincir olan, bu da trabzan olan. Trabzanın tepesine gireceğim. Arkadan trabzanın tepesine girdim. Sonrasında bunu arkaya çekiyorum. Yine aynı hareket eden ipimin, bakın arkaya çektiğim ipimin girdim. Üzerine hemen bir tane sık iğne ile sıkıştırdım. Şimdi buradan sonra artık trabzanların üstüne 2 tane, boşluklara bir tane. Trabzanların üstüne 1 2 tane. Bu arada tığımın sanki ölçüsünü vermeyi unuttuğum gibi 3,5 milimle örüyorum bu çantayı. Onu da hatırlatmış olayım. Sonrasında bakın yine trabzanların üstüne geldik. Her göz için yine aynı altta olduğu gibi üstte de ne yapacağız? Sık iğnemizi dolaşacağız. Hep bu şekilde gidecek örneğimiz. Yani aralarda hep sık iğne olacak şekilde. Sadece şu araları isterseniz mesela değiştirebilirsiniz. Bir sıra düz atıp bir sıra çarpı atabilirsiniz. Her sırada çarpı koyabilirsiniz. Yani farklı farklı her araya farklı örnek yerleştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Dediğim gibi önemli olan formunu doğru vermek. Yukarıda aynı şeyleri yapabilmek. Asıl önemli olan noktamız bu. Ama mutlaka örneğin arasına ne koymamız lazım? Sık iğnelerimizi koymayı unutmuyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde boşluklara bir tane, trabzanların üzerine yine aynı şekilde birer tane, her trabzana bir tane sık iğnelerimizi yapıyorum ve bir üst sıraya geçiyoruz. Evet, geldim artık sıra sonuna. Aynı şekilde yine arkaya alaraktan devam edeceğim. Burada şuna dikkat edelim. Örnekleri kaydırmamaya özen gösterin. Yani ne demek istiyorum? Altta trabzan olan yer üstte yine trabzan olarak denk gelsin. Evet, her zamanki gibi bir üst sıraya bu şekilde çıktım. Bakın hiza olarak tam olarak neredeyim? Alttakinin, yani ilkinin oradayım. Hemen 2 tane zincirimi çektim. Pardon. Yanındakine ikili trabzanımı yaptım. Hep bu şekilde gideceğim. Ben öyle karar verdim. Dediğim gibi siz değiştirebilirsiniz. İstediğiniz örnekleri aralara serpiştirebilirsiniz. Şöyle bir göstereyim örnek olarak.
Hep tekrar edeceği için asıl olayımız bizim burada çantanın ağzında. Pencere yapacağız çünkü. Bakın aynı sistem. Araya bir zincir. Yine trabzanların üzerine trabzan geliyor. Bu şekilde bu sırayı bitireceğim. Üste geçeceğim. Aynı şekilde sık iğne. Sonra tekrar örnek. Yine sık iğne, yine örnek. Bu şekilde istediğimiz yüksekliğe gelene kadar örüp geliyorum. Evet, çantamızı istediğimiz yüksekliğe kadar ördük. Hemen hem sıra sayısını söyleyeceğim hem de ne kadar ördüğümü santim cinsinden göstereceğim. Bakın şöyle 27 santim kadar ördüm bu kısmını. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane trabzan sırası, 15 tane de haliyle sık iğne örmüş oldum. En son sık iğneyi ördüm, bitirdim. Sonrasında ne yapıyorum? Artık bundan sonra biliyorsunuz şu kısımda gideceğiz, ilerleyeceğiz. O yüzden stilimizi değiştiriyoruz. Çantamızın hemen yan ortasını buldum. Yani bakın burada şuna dikkat edin. Başladığınız yeri değil de çantanızı şöyle düzgünce düzelttiğinizde tam neresi denk geliyorsa orayı esas alın. Çünkü bakın ister istemez ördüğümüzde hep tepelere battığımız için bir kayma oluyor. Bakın şu kadarlık bir sapma var. Eğer ben buna göre yapıp da şöyle yapmaya kalkarsam çantamın şöyle göstereyim. Bakın tabanı buruk olur. O yüzden önemli olan şöyle tabana göre düzgünce ayarlamak. Şimdi ben hemen söyleyeceğim size. Şu şekilde yerlerimi belirledim. Artık buradan sonra şu orta kısmı örmeyeceğim. Sadece hep yan gideceğim. Şimdi ipimiz bakın burada bitmiş. Bunu artık burada hemen kesiyoruz. Şu en son bakın bir üst sıraya çıkmışım. Burada ipimi kestim. Bu şekilde bunu çıkarttım. Bunu örerken içinden yürüterek kamufle edeceğim. Şimdi hemen işaretlediğim yerden başlıyorum. Ne kadar bir boşluk bıraktım söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane göz ortada bıraktım. Şimdi hemen şu işaretlediğim yerden, bu arada sayımız çift değil tekmiş. Bir kenarda 44, bir kenarda 43 gözüm kaldı. Yani şu örecek olduğum kısım o kadar önemli değil. Dediğim gibi ama güzelce sayın, eşitleyin, ağız ağza getirin, yerlerinizi belirleyin. Hemen bakın ipimi çıkarttığım yerden tığımı taktım. Şimdi sıra olarak neredeyiz? Trabzan sırasındayız ve örneğin aynı şekilde devam etmesini istediğim için şu anda boşluk kısmındayım. Aynen bunu takip edeceğim yine aynı şekilde. Şöyle yakınlaşalım artık. Bir, iki zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane de ara boşluk için çekiyorum. İpimi arttım. Bir boşluk bıraktım. Hemen yan tarafa iki tane trabzanımı yapıyorum. Burayı işaretlediğim yere kadar aynen gideceğiz. Bir tane zincirimi çektim. Yine bakın. Trabzanımı iki tane yapıyorum. Bir zincir, hemen bir boşluk bıraktım. İki tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, iki trabzan. Bu şekilde diğer işaretlediğim noktaya kadar hemen örüp geliyorum. Evet, geldik şimdi sonuna. Sonuncuyu da yapıyorum.
Evet, şimdi geldik sıra sonuna. Bakın en son örmem gereken yeri de ördüm. Bir zincir çekiyorum. Artık burada dönüyorum. Şimdi hep yüzünden örebilirim. Aslında öyle de örmeyi düşünmüştüm ilk başta. Ancak hep yüzünden örersem şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacağım. Bu sefer şimdi hep yüzünden örmede arada ya ipi sürekli koparmanız gerekir ya da ipi aradan dolaştırmanız gerekir. Ama ipi aradan dolaştırırsam bu sefer buralar delik olduğu için gözüküyor. Her sıranın başında koparma yapmam gerekiyor. Bunu yapabilmek adına. Yani şöyle söyleyeyim, böyle gittik, ip aradan yürüttük. Diyelim ki sık iğnemizi ördük. Sık iğne de gizleyebiliyoruz. Ama trabzana geçince ipi yürütemeyeceğimiz için bu sefer ipi kesip tekrar sıfırdan, her seferinde ipi kesip tekrar sıfırdan başlamamız gerekiyor. Şimdi önce bir deneyelim. Bu şekilde ters yüze gidelim. Çok dikkat çekeceğini düşünmüyorum. Çünkü terslerimizi neyle yapıyoruz? Sık iğne ile yapıyoruz. Burada sadece tavsiyem şu: sık iğnelerinizi gevşek yapmayın. Çünkü örgüyü arkaya çevirdiğimizde tersten bir görüntü olacağı için sık iğnelerinizi biraz sıkı yapmaya çalışın bu sırada. Bu şekilde yine boşluklara bir tane, trabzanların üzerlerine birer tane olacak şekilde sıra sonuna kadar sık iğnemi yapıp geliyorum. Evet, geldik şimdi sıra sonuna. Bakın ne yaptım? Boşluğa bir tane ördüm. Bir tane trabzanım vardı burada. Onun ikinci zincirin tepesine de yine sık iğnemi ördüm. Zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Burası kenar. 2 zincir çektim. Bir tane de boşluk için çektim. Toplam 3 tane zincir çekmiş oldum. Şimdi döndük artık tekrardan yüzüne. Bu bizim buradaki hat zincirimiz olduğu için bunun dibine bir daha batmayacağız. Eğer buraya batarsak burası ikilenmiş olur. O zaman buraya batmayacağız. Şu bir taneyi de boşluk bırakıyoruz. Yanından devam edeceğiz. Şimdi burada şuna dikkat edin. Her zaman için hep trabzanların üst üste gelmesi gerekiyor. Hizaya göre örerseniz hata yapmazsınız. Evet, mantık hep bu şekilde artık. Görüyorsunuz, bir boşluk bıraktım. Yanındakine girdim. Ters yüz, ters yüz. Tersten sık iğneleri öreceğiz. Bakın bu şekilde. Görüyorsunuz, çok bir fark oluşmuyor. Arada çok özellikle bir de zaten bu siyah olduğu için hiç göstermiyor ama diğerlerinde de çok bariz bir fark olmaz. Ama rahatsız olursanız, bu görüntü sizi, buradaki ters görüntüsü sizi rahatsız ederse, o zaman her sıranın başında tekrardan yeni iple başlayabilirsiniz. Şimdi ben aynen bu şekilde git gel yapa yapa bu kısmı bitireceğim. Diğer kısmı bitireceğim. Ondan sonra ağız çevirmesinde tekrardan devam edeceğiz. Evet, şimdi artık çantamızı, ağız kısmını tamamladık. Hatırlarsanız yapmıştık. Ağız kısmında aslında hiçbir şey yapmadım. Biliyorsunuz, çünkü sık iğne ile bitirdiğimiz için, sık iğneleri de tersten ördüğümüz için ağız terste kaldı. Onu düze çevirmek için boydan boya bir tur boyunca her yere, bakın şöyle ağız kısmı, şöyle her yeri çerçeveleyerek bir sık iğne dolaştım. Aslında videosunu çekmiştim ama ne yazık ki telefonu boşaltırken videoyu bulamıyorum, silmişim. O yüzden şimdi size güzelce anlatacağım. Komple sık iğne ile dolaştım. Burada sık iğnenin şu kısımdaki sık iğneleri yaparken deliklerin olduğu yere 2 tane, sık iğnelerin olduğu yere 1 tane olacak şekilde yaptım. Sık iğne bittikten sonra bu sefer ilmek kaydırmayla dolaşmaya başladım. Bakın şu şekilde komple pır etraf, aynı şekilde burası da olmak üzere ilmek kaydırmayla dolaştım ve artık astarlama aşamasını da gerçekleştirdim. Bakın görüyorsunuz, ışık biraz yine siyahın azizliği, şöyle netleştireyim. Normal makine dikişiyle bakın astarlama kısmını da bitirdik. Astarlayınca zaten dak kumaşla astarladığımız için gerçekten artık toklaştı. Yani çanta biliyorsunuz file olduğu için birazcık böyle gevşek oluyor.
içine astarı yaptığımızda çok daha böyle klas diyeyim, daha böyle tok bir duruşa sahip oldu. Şimdi saplarını yapacağız. Biliyorsunuz benim meşhur bir sapım vardı, sarma sap. Daha henüz bunun sarmasını yapmadım. Bakın bir tanesini hazırladım şu şekilde. Ağız kısmına geldiğimde ise en son bitirirken karşılıklı ağzını bakın sık iğneyle bu şekilde birleştirdim ki dikmesi kolay olsun. Şöyle göstereyim. Bunu buraya bu şekilde şöyle tutturacağız. Şöyle şu şekilde tutturacağız tam buraya. Gerçekten güzel olacak. Yine burayı sarma yapacağız. Sarma konusunda kararsız kaldım açıkçası. Hasır tonlarında bir sarma mı yapsam? Yoksa siyaha yakışacak böyle bir bordo tonunda falan mı sarsam? Daha henüz ona karar veremedim. Biraz sonra sararken karar vermiş olurum. Şimdi bu sapın aynısından bir tane daha yapalım dilerseniz. Artık bitiyor çantamız. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Hem file ama aynı zamanda da çok tok duran bir çantamız olmuş oldu. Çok sevilen bir model bu. Ağız kısmı kare şeklinde olan çantalar. Uzun zamandır da böyle bir video bekliyordunuz bu boy bir çanta için. Yardımcı olmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ağız kısmına şöyle birazcık fazla bırakıyorum. Çünkü en son dönüp orayı sık iğne ile kapatmak için. Ne kadar diyeyim? Şöyle yaklaşık bir 40 santim kadar bıraktım. Şimdi zincir çekerek başlıyorum videomu. 7 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane zincirimi çektim. Şimdi hemen bunu bir halka haline getiriyorum ve diğer taraftan hemen ilk sık iğneden batmaya başlıyorum. Burada spiral şekilde döneceğiz her zamanki gibi. Şöyle. Kusura bakmayın, sesim de biraz kötü bugün. Hafif böyle hastayım. Evet, her zincirin içine bir tane sık iğne olacak şekilde ilerliyorum. Bu sop gerçekten o kadar güzel oluyor ki. Hani şık çantaya da yakışıyor, spor çantaya da yakışıyor. Yani her türlüsüne yakışıyor. Evet, şimdi döndük. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptım. Artık burgu şeklinde gitmeye devam edeceğiz. Öncelikle şu ipi bir aşağıya çekeyim. İçinde gitmesin sonra. Şimdi ilk yaptığım sık iğnem var bakın burada. Normal artık tepesine, sık iğnemin tepesinden devam edeceğim. 1, bakın bu şekilde, bu ikinci sık iğne. Herhangi bir şekilde sayma falan hiçbir şey yapmıyoruz. İstediğiniz boya gelene kadar bu şekilde öreceksiniz. Döne döne gidiyoruz, dediğim gibi spiral şeklinde. Her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yapacağız bu şekilde. Burada yalnız dikkat edin, bakın bu şöyle göstereyim. Ay, ışığı ayarlam. Bakın içten örmeye başlıyorsunuz farkında olmadan. Burada buna çok dikkat edin. Asla ve asla içten örmüyoruz. Yani bu artık örgünüzü şöyle güzelce bir döndürün. Çünkü örgünüz ters olur. Eğer o şekilde içten örerseniz ileride de asla onu düzeltemezsiniz tekrardan. O yüzden unutmayın, şöyle dışından gideceğiz. Yani normal şöyle dıştan öreceksiniz. Sık iğneleriniz hep dışarıda, yüzü görünecek. Tersi değil. Bazen görüyorum, geliyor geri dönüş fotoğraflarda. Bakıyorum sık iğnenin tersi dışarıda. Çünkü örerken işte dediğim gibi çevrilmemiş. Hep içeriden örülerek gidilmiş. Öyle olunca da
dışarıda sık iğnenin güzel tarafı değil, içteki ters kısmı görünmüş. Ona da dikkat edelim. Bakın böyle hep dıştan örüyorum. Şimdi aynı şekilde bununla, hatta ölçüsünü de vereyim. Kaç santime kadar öreceğiz? Toplamda kaç santim olacak sapımız? Evet. 41 santim olmuş benimkisi. 40 santim, 41 santim idealdir. Bu şekilde bir sap öreceğiz. Örüp geleceğiz. Sonrasında tekrardan nasıl ip sarıyorduk? Sarma sapı nasıl yapıyorduk onu göstereceğim. Çünkü onu yaparsanız sapınız hem daha böyle tok duracak. Hani içine herhangi bir kordon geçirmişçesine, hem daha dik hem de daha böyle değişik, orijinal bir görüntüsü olacak. Hemen istediğim büyüklüğe gelene kadar örüyorum ve sonrasında artık şunu göstereyim. Hatta direkt ip sarmayı bunun üzerinden başlayalım. Onu da göstereyim. Çantaya dikimini de göstereyim. Artık en son çanta bitimine kalsın. Evet, bakın şöyle bordo bir ip aldım elime. Onu sonradan kendim zaten tekrardan düzeltirim. Evet, şu şekilde ipi geçirdim. Herhangi bir yerden geçirdim. Bakın şu aradan. Şimdi ipi ben bu şekilde sarmaya başlayacağım. Bakın şöyle aşağıya doğru sara sara gidiyorum. Zaten dikkat ettiyseniz hep söylüyorum, ip sarmalı olduğu için sapımız, zaten siz bunu böyle sardıkça o sık iğne boşluklarından ilerleyecek. Yani herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Gevşek sarmayın. Şöyle sıkı sıkı, bakın bu şekilde sara sara gidiyoruz. İster istemez bakın hemen sıkıştı örgü ve daha sert, daha tok bir hale geçti. Dilerseniz bu şekilde sonuna kadar gelelim. Sonra o iplerin sonunu nasıl gizleyeceğiz onu göstereceğim. Evet, geldik bakın sonuna. Şimdi iğnemi taktım. Artık burada bitireceğim bunu. Şöyle bakın, içinden giriyorum. Bakın şu şekilde aynı hizadan tekrardan çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bir sonradan tekrar bakın şöyle giriyorum. Tekrardan geriye çıkıyorum. Yani burada düğümlemeden bunu bir posta bu şekilde sıkıştırmış oldum altında. Şimdi artık buradan sonrasında istediğim şekilde herhangi bir yerden böyle çıka çıka içeriye doğru bu ipi yürütüyorum, gizliyorum. Herhangi bir şekilde bakın kesmedim. Evet, artık kesebilirim. Bakın bu kadar içeriye doğru yürütmüş oldum. Aynı işlemi diğer tarafta da yapacağız. Bakın zaten burada ilk başlangıçta bu şekilde başlamıştık. Şimdi bunun şu arka kısmını saracağım. Orayı da düzelteyim. Evet, burada bitireceğim. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Bakın kesinlikle düğüm yok. Sadece bir sıkıştırma işlemi. Bakın bu şekilde sıkıştırdım buraya. O zaten altında kalacak. Sonrasında herhangi bir yerden ipimi ipim çıkmış. Bu şekilde dümdüz siyah bir çantaya farklı bir hava katmış oluyorsunuz.
Dilerseniz bunu hasırla da yapabilirsiniz. Yani hasır renkle de yapabilirsiniz. Bu tercihinize kalmış. Dilerseniz bir sapını bu renk, bir sapını başka renk yapabilirsiniz vesaire. O artık sizin hayal gücünüze kalmış. Ben bordoyu tercih ettim şu anda bu çanta sapında. Yine bordo püsküllerle ne yapacağım? Çantamı tamamlayacağım. Böylece bir bütün haline gelmiş olacak. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten bambaşka bir form kazanmış oldu. Tabii siz videodan izliyorsunuz ama canlıdan hani dokularıyla renkler daha parlak, daha canlı, çok daha güzel görünüyor. Evet, hemen ikincisini de hazırlayacağım. Sonrasında aslında hatta şimdi dikelim direkt. Hiç videoyu kesmeden. Bunu şimdi buraya monte edeceğim. Ağız kısmını dediğim gibi bakın düzleştirmiştim. Şu şekilde hali hazırda. Hemen şöyle giriyorum. Bakın bir alt sık iğneden neden sürekli buğulanıyor gerçekten. Şöyle perdeyi açayım, belki etkisi olur. Şimdi yukarı çıkıyorum. Yine aynı şekilde bunun da bir üstüne çıkıyorum bakın. Aman Allah'ım, aklıma gelen başıma geldi. Evet. Şimdi bu ipi gizleyeceğim. Yeni siyah ip tutacağım. Burada dikkatli olmanız gerekiyor işte. Kağıt ipler. Şu şekilde ipi gizledim. İçeriden. Şimdi tekrardan siyah ip tutup onu ne yapacağım? Dikeceğim. O sırada vakit kaybetmeyeyim. Ben diğer tarafı göstersem yeterli zaten. Buradan tekrardan başlayalım. Şimdi tekrar gösteriyorum. Şurada bir üst, bakın sık iğnelerin bir şurası var, üstü. Bir de şu normal alt kısmı var. Şimdi ben nereden? Alt kısmından giriyorum. Şöyle. Sonra üst kısmından çıkıyorum. Sık iğnenin bakın burada da bir altı var. Bir de bir üstü var ya. Şunun üstünden çıkıyorum. Tekrar aynı yerden girdim. Burada da aynı yerden çıktım. Sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Aynı işlemi 2 kere yapıyoruz. Şimdi hemen bir yanından giriyoruz. Yine aynı şekilde onun da bir yanındakinden, bakın onun da bir yanındakinden girdim. Burada da bir yandan çıkacağım şimdi. Burada astarın içine girdiğimiz için biraz. Evet. Evet, bakın bu şekilde uzatmayayım. Dikmeye devam edeceğim. Böyle bir görüyorsunuz. İki taraflı, yani hem bu üst katından hem şu alt katından iyice sağlamlaştırmış oluyoruz bu şekilde. Aynı şekilde bu ucunu da buraya dikeceğim. Bu şekilde sapımız hazır olacak. Tabii aynısından karşıya da yapacağız. Bunu bitirince çantamız hazır olacak. Dilerseniz siz şu orta kısma şuraya çıt çıt koyabilirsiniz. Bu size kalmış, sizin tercihinize kalmış.
Ben artık finalde çantamızı tamamladıktan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Dediğim gibi harika bir çanta oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Çok kullanışlı, inanılmaz tatlı bir çanta oldu. O zaman finalde görüşelim. Evet, çantamız bitti, tamamlandı. Gerçekten bakın çok güzel oldu. Sap detayı ayrı bir renk kattı. Çünkü çok simsiyah bir çantaydı. Dilerseniz siz bunu püsküllerle detaylandırabilirsiniz. Yani sapta kullandığınız şu bordo renkten mesela ben buraya siyahlı bordolu bir püskül atmayı düşünüyorum. En azından bir hareket kazandırmak için çantaya. Gerçekten şık, güzel, böyle her şeyle takabileceğiniz tarzda. Yani yazın ister plaja, ister dışarıya, ister çarşıya, pazara, her yere takabileceğiniz tarzda bir çanta oldu. Hemen ölçülerini veriyorum tekrardan. 38 santimlik bir enimiz var. Şöyle tabandan itibaren ölçeceğim. Önce şu merkezi ölçelim. 28,5 geliyor. Bir de şöyle kenardan ölçelim. O da toplamda 36 santim geliyor. Yani keşke dediğim gibi yakından böyle görebilseniz. Dak kumaşla astarlandı. Bakın şöyle göstereyim. Direkt makine dikişi ağız kısmını o şekilde çevirdik. Çünkü bunu elde çok uğraşmak gerekiyor. Çok uzun sürüyor bunun astarlaması. Böyle daha sağlam. Özellikle siyahta çok daha kullanışlı bir yöntem oluyor. Makinede astarlamak. Çünkü şuradaki siyah ipler hiçbir şekilde belli olmuyor. Biliyorsunuz siyah kamufle edici. Dilerseniz dediğim gibi şuraya bir çıt çıt takabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ağız kısmına şuraya bir çıt çıt takabilirsiniz içindekilerin dökülmemesi için. Yine görüyorsunuz burada iş cebimiz mevcut. Çift kattan çalışılmış bir iş cep. Şimdi şöyle bir detay vereceğim size. Bu tarz çantaları astarlarken ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle kendi çantanızı bir kalıp olarak kullanıyorsunuz. Çantanızı kalıp olarak kullanıp astarınızı kestikten sonra şu ağız kısmından şöyle aynısından bir parça daha kesiyorsunuz. Sonrasında o parçayla büyük parçanın şu ağız kısmını makinede birleştirdiğinizde işte böyle hiç köşe çevirmesi yapmadan tertemiz bir çalışma olmuş oluyor. Çünkü diğer türlü içine kıvıra kıvıra giderseniz, yani bu dediğimiz sistemi yapmayıp da kenarından kıvıra kıvıra giderseniz ister istemez şu köşelerde zamanla atma yapar. Çünkü biliyorsunuz dak kumaşlar bunlar, dokuması ipliği kalın olan kumaşlar, ister istemez şu köşeleri çıtlatacaksınız ya şu formu vermek için. Oradan zamanla atma yapar. Bu dediğim yöntemle hem daha çok kolay yapabilirsiniz bunu, hem de dediğim gibi böyle bir sorun yaşamazsınız. Şöyle bakın, detaylarını da gösteriyorum. Bir diğer nokta, dikkat etmenizi tavsiye edeceğim bir diğer noktaya gelelim. Her ne kadar çantanızı, hani astarı kestiniz ya şu şekilde, bu çantada çünkü tam kalıp çok önemli. O yüzden mutlaka şurasını işte sonrasında açın. Şöyle şuralarını kumaşı keserken mutlaka ölçülerine de aynı zamanda dikkat edin. Dediğim gibi file bir çantaydı ama astarı koyduğumuzda daha güzel, daha kalıplı bir çantaya dönüştü. Gerçekten güzel oldu. Faydalı bir video oldu diye düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum, hatırlatmalarımı yapayım. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Yine Instagram adresimden de bana yazabilir, bana ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.